can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kicengsi kado kabi Karbi official YouTube channel kelang aran to ana pansi sami nili to mahin pen ning kak sama kardom na pajirik lo kardom. Karbi Anglong pen nong nam kachi thanglong Karbi lam kanarjan along kachi parjan nun theknai nai abang pho abang pi angbong pen Inghipi Mirbin Teronpi LAPEN ke Hai Prince strong hang. Alang litum penang an Karbi lam kanarjan along kachi parjan pon ilitum kaddo kopistami thek pon iglong lo. Alang litum kachi parjan dun do an lam kanarjan stami lang ingme pikpi. Lasi alang litum ba hini stami puthon non Karbi lam kanarjan king along kachi parjan pon rapet ilitum kaddo kopistami thek pon iglong ji. Labangso lunjir kilun alun se polun se pia tomamen lake. Nong nong kachi thanglong Karbi lunjir kilun thek na nai ase karjumina nai alun se polun se piang bong pen. Lun se pi Akangsha Inghipi LAPEN ke lun se po Buddho be. Labangso lam kanarjan sitami release ponik alona litum jongsi labangso lam kanarjan lang ponik long lelang polote share production YouTube channel along sitami humri ponik pen lang ponik tami alunjer arjig me pik LAPEN ke lam kanarjan sitami lang ig me pik nan litum comment mat si labangso lam kanarjan ke lang ponik long lelang ma comment section along top ponik ra pachini ponik tha LAPEN ke nang litum upload chilong ponik polote non ni litum video konat arong pen si ke lang ponik bo ma comment section along top ponik ra pachini ponik bek tha lalu te ni litum video konat arong source ni ke lang dodik ma ni litum chini ponik po pinia video lang ig mesen polote video fan like isi pira video panda share ponikra lapo santak taka video kai ki takilang ponik long ya phanili to ma channel phastami kang hon pen subscribe ponik pusi ning chithe ponik lo kaddo ko besami do mi thakmi tangte pinia video ke ponik lo